Koi au na madrai ni bula sa lako sobu mai lomalagi. Kevaka sa dua e kania na madrai oqo, ena bula ka tawamudu. Ia na madrai kau na solia sa lewequ. O koya kau na solia me bula kina ko ira na kai vuravura. E saka na lesoni ka kau mai kina na vakasama, kau mai kina na vakasama ni noda ivunau ena mataka edaidai. Ulutaga saka koya tale ga na ivola ni vula mataka edaidai, na veisotavi e tawamudu. Na veisotavi e tawamudu. Volai toka na kena vakaperitania, the eternal provision. The eternal provision. E dau dua tu na ivosavosa eda dau cavuta ni dau so na gauna e dau sotavi keda tu na viakana, na walokai ni bula. Oti ya meda qai dau sotava sauri yani e dua na matakana magiti levu. Na gauna eda sa mamau kina, sa qai dau lako tu na kena italanoa. Sotava dina. Sotava dina noqu viakana. E dau vaka tu ya na noda itukutuku vei keda. E dau nanumi tale ga na masu ni Turaga, e cavuti kina na vosa oqo, ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e rauti keimami. Give us our daily bread. Eda vakabauta ni oqo e dua na masu ka gadrevi kina na kena wali na viakana vakayago, vakayalo, vakavakasama, vakaveiwekani ka tu ena noda bula ena veisiga. Sa rauti keda vakavinaka na lesoni eda lesoni kina mataka edaidai, tikina e 51, kaya na Turaga, koi au, koi au na madrai ni bula. Ia, na lesoni sa qo e tekivu sa tiko mai na tikina e 25, me yacova sara na 58, na wase ni vola nei Joni. E sa oti na nodra vakani o ira na lewe 5000 na tagane ena lima na madrai, vaka kina rua na ika. Sa oti na nodra vakani. Oti sa qai ra vaqarai Jisu, sa ilo koya. Baleta na gauna e oti kina na veivakani ya, era sa nanuma o ira me tou sa buli koya. Tou sa buli koya me tui. Sa i koya dina oqo na tui ka da namaka tiko. Tukuni ni a qai lako taudua yani o Jisu, sa gole sara ki na dua na vanua. Era qai raici koya na tisaipeli, era sa qai veitau yani na nodra waqa me ra raici koya, me ra lai sotavi koya. Sega ni bera o ira na kena vo, o ira sega ni tisaipeli, o ira na lewe vuqa, era lako tale ga yani, era vinakata me ra lai raici koya. Na taro era qai taroga, era kaya vaqo, vakavuli, ko sa lako mai ke ni naica? Ko sa lako mai ke ni naica? Baleta ra sega ni kila na gauna cava era lako kina. Sega ni sauma vakadodonu na Turaga na isau ni taro oqo. Na ka ga sa qai tukuna o koya, e dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, dou sa sega ni vakasaqarai au ni dou sa raica na veika mana. Dou sa vakasaqarai au wale ga ni dou a kania na madrai ka sa mamau kina. Oqo na vakasama titobu ko e lako mai kina na vosa oqo ena tikina e 51. Oti era sa qai veitaro vakilakila tale o ira kena vo. A cava me keitou cakava me keitou kitaka na cakacaka vinaka sa vu mai vua na Kalou? Kaya o Jisu, sa i koya ga oqo na cakacaka vinaka, sa i koya mo dou vakabauti koya. Dou vakabauti koya sa talai au mai. Sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na veika e via tukuna na iVola Tabu, sa i koya, sa dau levu na noda ogaoga ena ka ga baleti keda. Ka da sa, se na veika me mamau kina na keteda. Ka da sa guilecava na veika e tukuna na Turaga ki vei iratou na tisaipeli. Na veika e baleti keda e vakalekaleka ga, yaga ga vakalekaleka. Ia sa yalataka oti tu na Turaga na madrai e solia, na madrai ni bula, na madrai ko e lako mai lomalagi, e buta mai lomalagi, me na rawa ni na sotava kina na noda gagadre kece ga. Mamau na keteda, ka vaka tale ga kina na yaloda kei na yagoda. Oqo na nona veisotavi na Kalou, o koya na tawamudu, everlasting. Koya e tukuna tiko na ulutaga nikua, eternal provision. Na nona veivakamamautaki na Turaga. Ena noda lesoni nikua e ono, e vica na ka lelevu e vakayacori na wase 6. Tukuna vaqo, vakani ira na lewe 5000 na Turaga. Era sa nakita na tamata me ra tauri koya me buli me tui. Era sa raica na tamata ni sa lako voli e dela ni wai o Jisu. Era sa qai vakasaqara eso na waqa. Oqo na veika lelevu e yaco ena tiki ni vola oqo. Matai ni noda vakasama edaidai, ena sega ni vunau sara vakabalavu. Matai ni noda vakasama edaidai, o Jisu na madrai ni bula, sa iwali ni gagadre kece ga. Jisu na madrai ni bula ka sa iwali ni gagadre kece ga. Ena rawa ni walia na noqu leqa vakailavo? Rawa. Ena rawa ni na sauma na neitou bill, kevaka e dredre, rawa ni na sauma na bill. Ka ga sa tukuna oti na Turaga, ka ga mo dou cakava, dou vakabauti koya. Dou vakabauti koya sa tala mai ki vuravura na Kalou. Kaya na Turaga, ko yau na madrai ni bula. Kaya na Turaga, sa i koya oqo na madrai ni bula. E cavuti vakavitu ena lesoni lekaleka mai na tikina e 25 yaco ki na 58 na vosa oqo, ko i au na madrai ni bula, se sa i koya oqo na madrai ni bula. Vei au sa via tukuna e dua na ka bibi ki vei keda meda kila. Jisu is the only eternal provision that we can have. Sega tale ni dua na madrai ni bula me na kauti keda yani ki na bula tawamudu, na Gone Turaga duadua ga o Jisu Karisito. Oqo e sega ni kena imatai na gauna me qai cavuti kina na madrai ena iVolatabu. Sega ni matai ni gauna. Da vakananuma toka ena iVakatekivu kei na wase 14. Ena gauna sa valuta kina o Eparama na veimatanitu e lima se veimatanitu e va, sa qai lako mai vua na turaga oqo o Melikiseteki. Lako mai vua, sa qai mai solia vua na madrai kei na waini. Ka levu na dau iVolatabu era kaya, oqo na imatai ni gauna e laurai kina na Holy Communion, se na Lord's Table, se na Lord's Supper, se na ivakayakavi ni Turaga ena iVolatabu. Dina ni qai mai vakayacori i muri ena taba ni vale cake mai Jerusalemi, ia sa oti mai na kena a soli vei Eparama mai na iVakatekivu. O Melikiseteki, au na qai tukuna e muri, e rua na laini ni cakacaka vakabete ka muria na Gone Turaga o Jisu Karisito. Dua na cakacaka vakabete Melikiseteki, ka dua na cakacaka vakabete sa qai mai cakava o Saula. Oti e 500 na yabaki ni oti na veitalanoa oqo ni kena soli na madrai ki vei Eparama. O Jisu e sucu mai Peceliema, eda kila vinaka na vosa oqo Peceliema, Bethlehem. Peceliema, kena ibalebale ena vosa vakaIperiu na vale ni madrai. Ia ena vosa vakaArapea na Peceliema, Bethlehem, kena ibalebale the house of meat, na vale ni lewe ni manumanu. Sa rauta beka o Jisu sa kakana dina na yagoqu, lewe. Sa kakana dina na yagoqu, ka wai ni gunu dina na noqu dra. Kena ibalebale na vosa vakaArapea e donu, na vosa tale ga vakaIperiu e donu ena kena tukuni na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni sucu o Jisu ena vale mai Peceliema, sa vaka e buta e dua na ibutabuta madrai. Kana vinaka duadua mai na veimadrai kece ga sa buta oti mai Peceliema. Veimadrai kece ga sa buta oti mai Peceliema, sa qai koya kana vinaka duadua sa mai vakayacora. Sa mai vakayacori na gauna sa tadu kina o Jisu na noda iVakabula. Baleta na madrai oqo e sega ni madrai ga mo kana kina mamau ena bula oqo. Na madrai oqo kana kina o na mamau tale ga ena bula sa bera mai. Koya ko tukuni kina na noda lesoni nikua, eternal provision. Na veisotavi e tawamudu. Sotava. Sotava dina na noda gagadre o keda na lewe i vuravura. Ena priority now, noda priority o keda. Na ka me ulumatua ni noda gagadre edaidai, meda na rawata vakacava na madrai kana vinaka koya, se koya meda solia na noda bula ki vua na Turaga. Ena Joni kena wase 10, tikina e 10, au sa lako mai me rawa na bula, io me rawa vakalevu sara. Ka sega ni cava ga i kea na ka e tukuna na Turaga. Sa rawa na bula ena bula oqo, ena bula tale ga sa bera mai. Sotava, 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 e? Kua ni rogo, ne? Karua na noda vakasama, kena itinitini tale ga ki vei keda nikua. Kakua ni buritaki iko. Ia mo kania na madrai oqo e vakarautaki mai lomalagi, de ko na qai biu, de ko na qai biu tani. Kakua ni buritaki iko, vakarawarawataki iko, kania na madrai oqo, de ko na qai biu. Kena ibalebale, era sa na lako o ira sa kania vakayalo na madrai oqo, o iko sa na qai biu tu mai, baleta o a bese, o buritaka tu na nomu bula. E levu na gagadre ni tamata sa sotava oti na Gone Turaga o Jisu Karisito. Levu na gagadre ni tamata. Vuki me waini na wai. Sereki na marama ni Samaria mai Saika. Rai na mataboko. Katoa na qoli. Maravu na wasawasa, ruru na cava. Savasava na vukavuka. Tu cake na wamalai ena valenisoro kei na bati ni wai mai Siloama. Rogo na daligadra na didivara. Era bula na mate sara. Qo na ka e veisotavi kina o Jisu Karisito ena nona bula voli vakatamata. Sotava sara ga na nodra gagadre o ira ka ra donumaka tu na gauna e bula vakatamata, lako voli kina vakatamata na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia na ka au via tukuna vei keda, o ira ya era a qai mate. Ia era se sega ni macala, era na tu cake tale se sega. O ira era na qai mate, sega ni macala, era na tu cake tale se sega. Na vakabauta ena lesoni oqo, era na qai tu cake ga kevaka era vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito. Koya na madrai ni bula me na kauti ira yani ki na dua tale na bula vou sa tu e matadra. Sa levu na vuku ena loma ni vuvale, ena loma ni lotu, sa levu na vuku kei na vakilakila. Noda itikotiko. O ira na Jiu era vosa kudrukudru. Qo na ka era kaya vua na Turaga. Ko gone ga qo ira na luve i Josefa vata kei Meri, rau na gone mai Nasareci. Qai kaya vakacava ni o koya na madrai mai lomalagi? Levu na vuku, basika tale ga edaidai. Au vakanuinui, kau vakabauta eda na sega ni na tauvata kei ira era viavia vuku tiko edaidai. Rogoca na itukutuku mai na iVola Tabu. Oqo na noda sala, oqo na noda kabasi, oqo na noda bula. Era tukuna o ira, o Nasareci la toka. Toka ga o Nasareci. Ko na gone ga mai kea, gone ga dau qito vata voli ira na gone qo. Vosa kudrukudru o ira. Dua na ka e dau talei vei ira na Jiu, o ira era dau vakarorogo. Era dau vakarorogo vakavinaka sara o ira. Ia e dua na ka era sega ni dau vulica na ka era rogoca. Da rogoca kina na veitukutukuni ni veika e vakayacora oqo na Turaga. A qai tukuna na Turaga, dou kakua ni vosa kudrukudru. O yau na madrai au sobu mai lomalagi. O yau na madrai au soli mai lomalagi me ra kana kina ko ira na kai vuravura. Au sa vakamasuti keda edaidai, eda tiko vakalevulevu sara mataka nikua. Rairai beka noqu sa vakarau lako. Good riddance, so era dau kaya. Ia au sa vakavinavinaka ena siga nikua. E vatu ya, kena irairai, Jisu na madrai ni bula. Sa noda ka ni veitalatala vinaka. Dou kana madrai ni bula tiko mai, keitou sa kauta tale ga na madrai ni bula ki valelevu, na vanua keitou sa na lai vakailesilesi kina. Gauna oqo, sega ni nodaru, sa lekaleka tiko na gauna. Koya se bera ni solia nona bula, nikua, nikua na siga vinaka mo soli bula kina. Solia nomu bula ki vua na Turaga. Na madrai ni bula oqo. Kevaka eda se vakatitiqataka tiko na vakasama ni noda rawati lomalagi, na madrai ni bula sa soli tiko oqo ki vei keda. Meda taura, meda ciqoma, sa i koya na kauti keda yani ki na bula sa bera mai. E rua na laini cakacaka vakabete au sa na veitinia kina na vakasama edaidai. Dua na cakacaka vakabete ni Melikiseteki, kena ikarua na cakacaka vakabete vaka-Livai. E a taumada mai na cakacaka vakabete ni Melikiseteki, ka ra kaya na daunivolatabu, na imatai ni bete, the first priest that ever been pronounced in the Bible. Ka sega ni duatani tale na bete, a imatai ni bete. Kaya vaqo, o koya oqo na bete yalosavasava, the priest of God's righteousness. A yalosavasava ni Kalou. Yalosavasava. O koya sega wale ga ni bete, o koya tale ga e tui. E tui kei Salemi. Salemi sa qai mai vakayacani o Jerusalemi. Salemi means shalom, peace. Kena ibalebale, a nodra tui, na bete ka tui tale ga ena vanua ni vakacegu. Vakalivai, na vakalivai e a qai mai yaco na gauna nei Mosese. A qai basika kina na bete vakalivai. Ia, na kedrau duidui oqo, Melikiseteki e tukuni na gauna era dau solia kina na ka ni vakacabo isoro, era na dabe. Era na dabe. O ira na bula vakalivai, na cakacaka bete vakalivai, era na tu cake tu ga. Kena ibalebale oqo, Melikiseteki, sa oti na vakacabo isoro. Ka muria mai na laini ya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kevaka da raica na Iperiu, kena wase 7:8, e koto kina na vakasama ni nona muria mai na laini ni cakacaka vakabete ni Melikiseteki na Gone Turaga o Jisu Karisito. E cabo ga vakadua na isoro. Sa oti ga na vakacabo isoro, sa dabe. E o ira na Livai, na gauna e vakacabo isoro oti kina, era na tu cake tu ga. Baleta se bera ni koya taucoko ya na ka e dodonu me na vakacabori. Kau sa sureti keda edaidai meda sa ciqoma na madrai oqo, na bete, koya na solia ki vei keda na vakacegu. Sa sega tale e dua na kena sala. Sala meda lako kina ki liu sa i koya ga na madrai ni bula ka sa soli mai lomalagi. Dua na sere au nanuma tiko. Dua na sere au dau lagasere. Au dau vinakata me, qo na sere qo. Sere qo, kemudou na lewe ni sere dou sega ni raica, e? Guide me, O thou great Jehovah. A sere vinaka, au na vinakata meda na laga, me sa na tini kina na ivunau ena mataka edaidai. Au sa na tune yani. Guide me, O thou great. Da laga kece, rua, tolu. Guide me, O I am weak, but thou art mighty. Hold me with thy powerful hand. Kaukauwa, bread of heaven. Bread of heaven, bread of heaven, feed me now and evermore. Feed me now and evermore. E vakani keimami tiko ga na Kalou ena madrai mai lomalagi. Me yacova ni keimami sa mamau, ka keimami sa lesu yani kina ki vei kemuni. Sere vinaka ni neimami veitalatala, me ra sa tiko, ka ra vakayagataka voli na madrai oqo. Vei keimami sa toso yani, keimami na kauta tale ga na itukutuku ni madrai ni bula. Sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni.